e taʻata, e mau feiā piri roa iāʻu. Terā te vāhi tāʻu e māuiui ra. E ʻere taʻata ʻē roa iāʻu. Te parau ra nō teie nei vahine. Piti taʻata tei tāpeʻahia i te fare ʻāuri, tīaʻi noa atu ai te parau ʻāpī e matara mai i roto i te mau tītorotororaʻa nō te pohe o Heirani Taruʻoura, nō te taime mātāmua roa e faʻaroʻo mai tātou i te manaʻo ʻinoʻino o nā metua. Mai te 7 e tae atu i te 9 nō teie ʻāvaʻe ʻātete, e tupu te tahi ʻōroʻa rahi tautira topahia te iʻoa Tautira Life, rave rahi te mau tāpura ʻohipa o tei faʻaineinehia mai. Tē piri mai ra te taiʻo mahana i ʻiritihia i te tataʻuraʻa hōrue Tahiti Poro i te Haupoʻo, hau i te 60 rahiraʻa ʻaito hōrue tataʻu atu, hiʻo mai tātou i te ipo, te faʻaineineraʻa hopeʻa a teie mau māʻona. Haere mā fāriʻi mai te tāpaʻo nō te aroha i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i te ahiahi i roto i teie veʻa nā tātou nō te ʻiritiraʻa i tā tātou veʻa, pauroa tātou nā mua roa i Raʻiātea, inaha hōʻē ʻāvaʻe i muri aʻe te ʻati faʻaruruhia i te ʻutuāfare o Heirani Taruʻoura, ʻua hinaʻaro nā metua, te metua vahine, te metua tāne, e hōroʻa, e faʻaʻite i tō rāua manaʻo ʻoto e te ʻinoʻino atoʻa, i niʻa i te ʻohipa i ravehia i niʻa i tā rāua tamaiti, tei pāpū e piti taʻata o tei tāpeʻahia i te fare ʻāuri, ʻa tīaʻi noa atu ai te pūʻohuraʻa nō te mau tītorotororaʻa, tumu parau rā teie haʻapaʻohia mai e Roni Mufata. I ʻō nei, i raro noa mai i te mouʻa Tapiau i te 15 nō tiunu maʻiri aʻe nei, te taʻahuriraʻa te oraraʻa o Heirani Taruʻoura. Mai taua mahana ra, ʻaita ʻoia i pāhono faʻahou i tāna niuniu ʻāfaʻifaʻi, ʻōmuaraʻa i te ʻāvaʻe nō tiurai, tē ʻitehia nei te hōʻē tino pohe, te tino o Heirani mai tei haʻapāpūhia mai e te pū māʻimiraʻa nō te fenua Farāni. Manaʻonaʻoraʻa vau, te poʻipoʻi aʻe, ʻaita i pāhono mai. Nā atu ra tō taʻata ē, e chérie, ʻaita ʻōna pāhono mai. E fifi terā. E pāti tupu. I reira tō māua feruriraʻa, te haʻapeʻapeʻaraʻa. Nā atu ra tō hoa mai terā ē, e hoʻi vau. E hoʻi vau. E fifi terā. Iāʻu te metua vahine, ʻua taʻa iāʻu. E fifi rahi teie. ʻUa hāmani-ʻino-hia ʻōna. ʻUa taʻa iāʻu. ʻUa hāmani-ʻino-hia ʻōna. Nō te mea ʻaita ʻōna e nehenehe e vaiiho tōna pereʻoʻo mai terā te maoro. Hōʻē vāhi e, ʻaita ʻōna tō ʻō. ʻUa taʻa ʻōna iāʻu. ʻUa fifi ʻōna. Mai te ʻōmuaraʻa o teie nei ʻati, ʻa tahi nei te mau metua hōroʻa i tō rātou manaʻo i niʻa i te ʻohipa i tupu, ʻati e faʻaruruhia ra e te ʻutuāfare. Manaʻo ʻinoʻino. E ʻere te manaʻo mai te, tāʻu i nehenehe e tāpeʻa mai te ʻohipa i tupu. E te mea tō tāʻu hinaʻaro ra e faʻahiti, nō te mea ʻua moʻe tā māua tamaiti, e nehenehe mai ʻoia i teie mahana. Māuiui rahi. Te mea ia tāʻu e faʻahapa ra, te mau feiā i rave i taua ʻohipa i tā māua tamaiti. Nō te aha paʻi? Mēriti rahi tō mātou, nō te aha? ʻAita māua i ʻite teie tupuraʻa. ʻAita māua taʻa nō te aha teie tupuraʻa i ravehia mai nei iāna. Nō te aha? Tē tāmau noa ra te mau tītorotororaʻa, nō teie taime, e piti taʻata tei tāpeʻahia i Nuʻutānia, ʻa tīaʻi noa atu ai te nuʻuraʻa o te mau hiʻopoʻaraʻa. Tē ʻite atu ra vau teie nei ʻoutou paʻi ia, mau manaʻo paʻi mahiti mai nō roto mai te mau taʻata. E taʻata, e mau feiā piri roa iāʻu. Terā te vāhi tāʻu e māuiui ra. E ʻere taʻata ʻē roa iāʻu. Te parau ra nō teie nei vahine. ʻAita parau nō teie nei mea tāne pīhaʻi, i tāpeʻa-atoʻa-hia. Terā vahine, mea piri roa māua. Te mea tāʻu e māuiui ra, e riri atoʻa ra. Hōʻē ʻāvaʻe tei maʻiri teie nei e ʻaita te manaʻo i topa atu ra. Tē uiui noa ra iho ā te manaʻo i niʻa i te tumu i tae roa i niʻa i te faʻaotiraʻa. Tē tīaʻihia ra te mau tuahine o Heirani ʻia hoʻi mai nā te fenua Farāni, e tupu te ʻōroʻa hunaraʻa i Vaitaporo i Uturoa. Terā tā tātou atoʻa ia hinaʻaro ra e faʻaitoito maitaʻi i te ʻōpū fētiʻi, nā metua hoʻi ra, te metua tāne tae noa atu i te metua vahine o Heirani Taruʻoura. Vaiiho roa tātou i te parau, faʻahiti mai tātou i te oraraʻa poritita, ʻua haʻamata te mau pupu i te tere haere fārerei, taua parau i te mau mero ʻāpoʻoraʻa ʻoire, hou te māʻitiraʻa toʻofa, ʻa tupu ai te 27 nō teie ʻāvaʻe tetepa i muri nei, i teie poʻipoʻi ʻua oti atu te pupu Heura Les Verts i te ʻoire nō Tevaiuta e i Papara, ʻāriʻa ʻa Here ia Pōrīnetia, tē faʻaineine ra ia hou rātou ʻa tere atu ai nō te fārereiraʻa i te mau ʻutuāfare. Teie nei mau mero ʻāpoʻoraʻa ʻoire tārenahia i te hepetoma i muri nei, mai te haʻapāpūhia mai e Mata Ihoraʻi. I Papara ʻo Teva i Uta te mau tiʻa o te pupu Heiʻura Les Verts i te taoʻa parauraʻa e nā mero ʻāpuraʻa ʻoire e 33. Heiʻura Les Verts arataʻihia e Jackie Briand nō te māʻitiraʻa toʻofa. ʻAita tāna tautoʻoraʻa i taui, te hotu ā-tau e te ito mure ʻore. Tātou te taʻata i roto i tō tātou huhuru, tō tātou teʻoteʻo, i niʻa i te ʻōrena, e faʻatura i te mau maitaʻi. I te mea, ʻaita te mau maitaʻi i teie mahana e tae ra i tōna faito, terā ia tā ʻoe i ʻite ra. E hoʻi mai hoʻi te mau ʻohipa tā tātou i tūtū, e tā ʻoe i ʻite ra te feiā faʻaʻapu i teie mahana, tē ʻere ra rātou i te pape, tē ʻere ra rātou, e rave noa mai tāua i te reira. Terā mau tītona tā tātou e poroʻi ra nō te faʻatāmaʻi ia tātou. ʻUa ʻite ʻoe e aha tōna pūʻoiraʻa ananahi poipoi mai te mea ē, eʻita tātou e pāhono, nāhea tātou i roto i tō tātou oraraʻa, e tātāʻia i teie nei mau hāmani ʻino ra e tupu ra. E ʻere nō i tōʻu manaʻo teie nei parau. Nō niʻa rā te mea tā ʻoutou e ʻite ra, tā tātou e ʻite ra, tā tātou e faʻaroʻo ra i te mau mahana atoʻa, ʻua parare roa ʻati aʻe te ao nei i niʻa i te tauiraʻa o te huru o te reo, āfea. Māʻitiraʻa ʻāpī, te hiʻoraʻa a te tāvana Tessier pā noa ʻāvaʻe i niʻa i te tiʻaraʻa tāvana nō Papara, ʻo tāna e fāriʻi atu. Mea ʻōhie roa nō te mea, ʻaita tā mātou hōʻē pupu. Terā ia, e mea rave rahi mau parauhia feiā i roto i tā mātou ʻāpoʻoraʻa, nō ʻō, nō ʻō, e nō ʻō. E tiʻa ia mātou ʻia faʻaroʻo tātaʻitahi te mau pupu atoʻa, e aha tā rātou e hinaʻaro e vauvau i mua ia tātou. On a des dates pour les îles sous le Māʻitihia e te pupu Here a Pōrīnetia, ʻo te marama Vārene anaʻe te tino tā te pupu e paʻepaʻe nō teie māʻitiraʻa toʻofa. E nō te mea e māʻitiraʻa teie e tiʻamāraʻa tō te feiā māʻiti, e tuʻu i tā rātou iʻoa, e te tūmā atoʻa. I roto i te māʻitiraʻa, e nehenehe paʻi tā ʻoe e rave mai hōʻē tīteti, e te ʻoe ʻāfaro tītahi, nehenehe ʻoe e tūmā, e tuʻu tītahi tīteti. Terā rā, tē vai, e tītauhia e tāpeʻa maitaʻi, e piti paʻi iʻoa tā ʻoe e nehenehe e tuʻu i roto i te iherata. I roto i terā ʻāfata, e piti taʻata tā ʻoe e nehenehe e tuʻu atu i roto. Nehenehe ʻoe e tuʻu ʻaore, ʻaore rā hōʻē, ʻaore rā e piti. Mai te mea, nā ʻoe e māʻiti mai, terā tē tiʻaturi nei au, e nō reira, te pupu A Here a Pōrīnetia, i hōroʻa ai, i haʻamana ai, hōʻē noa aʻe taʻata, nō te haere i teie māʻitiraʻa. Piri te 700 taʻata māʻiti, mai te 7 e tae atu i te 11 nō tetepa, iritihia te tāpaʻoraʻa iʻoa, nō te mau tiʻa e horo atu. E mai tā i faʻaʻite atu nei i roto i tā tātou mau upoʻo parau i teie hopeʻa hepetoma mai te mahana 5, 7 tae atu i te tāpati 9 nō ʻātete, e tupu te tahi taurua rahi i Tautira, topahia te iʻoa Tautira Life 2026, ʻua rau te mau faʻanahonahoraʻa o tei faʻaineinehia mai, ʻua ineine atoʻa te mau mea atoʻa nō te fāriʻiraʻa i te huiraʻatira, e nō te tuatāpapa i te tumu parau fāriʻi mai tātou ia Arnold Tohira, tāvana tuhaʻa teie nō Tautira. Arnold, ʻia ora na i tō tātou fārereiraʻa. ʻIa ora na, māuruuru maitaʻi i tō tātou fārereiraʻa i teie nei pō. Māuruuru maitaʻi Arnold i te pāhonoraʻa i tā mātou tītauraʻa, mai tāʻu i faʻaʻite iho nei, tē vai ra teie taurua rahi faʻaineinehia ra i Tautira, e aha te tumu ʻoutou i faʻatupu ai i teie ʻōroʻa? Māuruuru maitaʻi, ʻua hinaʻaro te ʻāpoʻoraʻa ʻoire nō Tautira rave i teie faʻanahoraʻa nō te mea, he tau mahana nō toe, i ō atu ai tātou i roto i te haʻamataraʻa haʻapiʻiraʻa. E rāveʻa teie i haʻamanaʻo mai te huiraʻa, te ʻāpoʻoraʻa ʻoire, ʻimiraʻa faufaʻa atoʻa nō te huiraʻatira nō Tautira, ʻia roaʻa mai te tahi faufaʻa nō teie haʻamataraʻa haʻapiʻiraʻa, nā ʻua manaʻo mātou e rave i teie faʻanahoraʻa, te roaraʻa maoro, mai te mahana 5 haere atu i te tāpati. I roto i terā faʻanahoraʻa, ʻua hinaʻaro mātou tuʻu te mau mea atoʻa, mai te faʻaʻiteʻiteraʻa pereʻoʻo, faʻaʻiteʻiteraʻa poti, ʻia ʻite mai te taua huiraʻatira nō Tautira, mau feiā tāʻia, feiā faʻaʻapu. E rāveʻa atoʻa terā nō rātou, haere hiʻo te tahi pereʻoʻo nō rātou, haere hiʻo te tahi poti, ʻeiaha rātou haere roa mai Papeʻete. I roto atoʻa terā rāveʻa, ʻua hinaʻaro atoʻa mātou, nō te mea, i roto i teie nei heiva, ʻua tuʻu atoʻa mātou te tahi pupu ʻori, tei haru atoʻa mai te tahi rahi fāiaia i roto i teie nei heiva, tae noa atu te pupu hīmene, tei haru atoʻa te tahi rē. Nā ʻua manaʻo atoʻa te ʻāpoʻoraʻa ʻoire ē, haʻamāuruuru te huiraʻatira, nā roto i teie nei rāveʻa, nō te mea tē vai ra te tahi pae o te huiraʻatira, ʻaita i tae atu i Toʻatā. Nō, ʻua manaʻo ia te ʻāpoʻoraʻa ʻoire ē, faʻanaho teie ʻōroʻa, te pō mahana maʻa, e, nā roto atoʻa i teie faʻanahoraʻa, huri mai te tahi mau mea, tāpiri mai paʻi hoʻi, ʻia faʻanahonahotaʻa atoʻa te uʻi ʻāpī. Tē vai ra te parau nō terā mahana maʻa, te parau nō te tūʻaro māʻohi. tuʻutuʻuhia atu ra i roto, tē vai atoʻa ra nō te parau nō te hōʻē vaʻa, te parau nō te hōʻē vaʻa i roto, te hōʻē vaʻa, terā hōʻē vaʻa pōpā, parauhia te aviron, tē vai atoʻa ra terā tāpoto rima, ʻua hinaʻaro atoʻa, ʻua rau te mau ʻohipa, nō te faʻanahoraʻa tō te huiraʻatira. Te faʻanahoraʻa, nō Tautira noa roa i ʻiriti atoʻa i te mau ʻoire tāpiri. Haʻamataraʻa mai mātou te ʻāpoʻoraʻa ʻoire, ʻua manaʻo mātou, hōroʻa noa nō Tautira. Teie nei, mea rahi atoʻa te mau ʻoire tāpiri, hinaʻaro atoʻa ra. Faʻaoti atu ra te ʻāpoʻoraʻa ʻoire, ʻiriti atoʻa, nā reira nō te tuhaʻa o te taiʻarapu hitiʻa o terā, e toʻa o terā. Nehenehe atoʻa rātou haere mai. Tē faʻaʻite ra ʻoe i rāveʻa ra, te tahi atoʻa faʻanahoraʻa i ravehia ai teie tāpura ʻohipa nō te ʻimiraʻa i te faufaʻa. Te auraʻa, e tauturuhia te mau tamariʻi i roto i teie tomoraʻa haʻapiʻiraʻa? I roto i teie faʻanahoraʻa, pauroa terā mau feiā haere mai faʻaʻite i te hōhoʻa o tā rātou tahiʻa, mea tāmoni ʻore. Mea tāmoni ʻore, nā te ʻoire e haʻapaʻo i te hōpoiʻa. E terā mau tāʻatiraʻa haere mai hōhoʻa tā rātou māʻa, te moni roaʻa mai nā rātou atoʻa. Pauroa te mau faʻanahoraʻa, mea nō te haere atoʻa mai mātaʻitaʻi i teie nei pupu, pupu hīmene, mea tāmoni ʻore. E faufaʻa roaʻa mai i roto, nā terā hoʻi mau tāʻatiraʻa, e haere mai, e rave mai tā rātou atoʻa parau ʻohipa. Tāvana, tau noa atu ai, tē piri mai ra te tomoraʻa haʻapiʻiraʻa a te mau tamariʻi, mea nāhea te faʻanahoraʻa nō te utaraʻa o teie mau tamariʻi, ʻua taui ānei te faʻanahoraʻa rātou iho ā ra e pārahi ra i te fenua ʻAisere? Te parau nō te utaraʻa tamariʻi nō te pae nō te fenua ʻAisere, te vai taui, e ʻere nā te ʻoire vau rave, tē vai ra hōʻē taiete nāna i rave mai, mai te taime te raveraʻa mai te parau nō te utaraʻa, mea maitaʻi roa. E te vai faʻahiahia, te vai ʻāpī, mūtaʻa iho ra, ʻaita paʻi pereʻoʻo mataʻeinaʻa, haere mai i te mau tamariʻi i te uāhu. Mūtaʻa iho ra, tae noa mai te mau tamariʻi nā niʻa i te pahī, taime ua, nā niʻa, nā pata ʻāvae noa rātou e haere roa te tāpeʻaraʻa pereʻoʻo. Teie nei, ʻaita. Pau noa mai rātou nā niʻa i te poti, tē vai atoʻa ra te pereʻoʻo mataʻeinaʻa nō te uta atu ia rātou i te fare haʻapiʻiraʻa. Tāpeʻahia te parau nō te faʻataoferaʻa ia rātou i te poʻipoʻi. Te vai faʻahiahia nō terā mau tamariʻi, terā mau tamariʻi naʻinaʻi, tē vai ra hoʻi tā rātou taoferaʻa, roa atoʻa mai terā te ʻāpoʻoraʻa ʻoire. Terā te vai faufaʻa. Nō te mea te mau tamariʻi hora 3 te ʻāfa rātou faʻaruʻe i te fare. E pāpū te reira parau, mau feiā nō te fenua ʻAisere, haere ā rātou hora 3 te ʻāfa, ʻua tiʻa mai. Mātaro hoʻi rātou. E nō te mau piahi rātou e haere atu i te fare haʻapiʻiraʻa tuarua, mea nāhea te faʻanahoraʻa? Mau feiā, terā mau tamariʻi haere i te piha tuarua, tō rātou faʻanahoraʻa, tae noa mai rātou, tē vai atoʻa ra tō rātou pereʻoʻo mataʻeinaʻa, mai ʻaita rā tā rātou taofe, nō te mea ʻaita e taimehia, taime poto roa. Haere roa ia rātou i te fare haʻapiʻiraʻa. E tāvana, tē amo atoʻa ra ʻoe i te tiʻaraʻa faʻehau Tūpohe Auahi, e aha tō ʻoe manaʻo nō teie mau taeaʻe o tō tātou tei tonohia atu i te fenua Farāni? ʻOia, nō teie nei mau taeaʻe e tere atu, mea au, mea au, tōʻu manaʻo terā, ʻua huru tae riʻi, nō te mea, ʻua pohe riʻi paʻi te auahi. ʻAnipa tono ʻoʻohia atu, e faufaʻa ia teie nei tere tō rātou, teie nō te tahi manaʻo, mai roto rā te faʻanaho, huru tae riʻi paʻi te faʻaotiraʻa, mea te rāveʻa, mea terā. Te tahi manaʻo hopeʻa roa nō teie hopeʻa hepetoma e haere atu ra tātou, tītauraʻa i te huiraʻatira, i tāpapa rahi mai teie taurua nā ʻoutou. Te tahi fārerei hopeʻa, tītau atu nei tāua te huiraʻatira, ʻāmui mai i roto i teie nei faʻanahoraʻa e tupu i te mahana pae haere atu tāpati, e mea tāmoni ʻore. Nō haere rahi mai, haere mai hoʻi tā ʻoutou mau taiā, e te moni roaʻa mai ʻoutou, nā ʻoutou ā te reira. Māuruuru maitaʻi e tāvana atu e ʻāmuiraʻa mai i roto i tā tātou faʻanahoraʻa i teie pō, ʻaita atu tā mātou e poroʻi ra, faʻaitoitoraʻa hoʻi ia ʻoutou. Māuruuru maitaʻi. Faʻaʻite mai nei tātou i teie nei te parau nō te mau utaraʻa tauihaʻa nā niʻa i te pahī i roto i te mau motu Tuamotu mā, mai te pahī ra te Saint Xavier Maris Stella maha, hōʻē o te mau pahī teie, e uta ra i te mau huru tauihaʻa atoʻa, nā te huiraʻatira nō Tepoto, ʻaore rā nō Napuka, e hiʻo mai tātou i roto i teie mau hōhoʻa e ʻere te ʻohipa naʻinaʻi, te tuhaʻa ʻohipa a te mau ʻihitai, inaha te mau mātaro iho ā rā, inaha i roto i teie mau motu ʻaita roa atu e uāhu, tumu parau teie haʻapaʻohia mai e Punua Toti. ʻAʻahia tāraʻa e hua, ʻua haʻamata te ʻohipa a te mau ʻihitai. Muri mai, hau i te 7 hora fanoraʻa, tē tāpae mai nei te pahī Saint Xavier Maris Stella maha i te motu nō Kaukura. I roto i te mau ʻāfata o te pahī, tē maʻa te mau rāʻau nō te paturaʻa, te pereʻoʻo, e tē vai atu ra hau i te hōʻē tāne tauihaʻa, tē hāponohia ra nā te pae Tuamotu mā. Terā rā, nō te faʻaota i te mau fereti, tītauhia ʻia rave maitaʻi te ʻohipa. ʻIa hiʻopoʻa maitaʻi i te ʻihitai i niʻa i te mau poti faʻaota. ʻUa ʻite maitaʻi ʻo José Lito, e ʻere roa i te ʻohipa ʻōhie. Nehenehe e fifi i roto i te ʻohipa. E vai ra mau feiā e ʻite i te rave te ʻohipa. E vai ra mau feiā ʻoreʻore roa i te ʻohipa horopohia. E ʻere te ʻohipa ʻōhie, ʻohipa horopohia. Māuruuru ʻoe te ʻutuāfare e mā Rotoma. I niʻa i te pahī, 17 feiā rave ʻohipa. Te rahiraʻa o rātou, e mau taʻata nō Tuhaʻa Pae mā, e nō Tuamotu. E fano te pahī, piti hepetoma te maoro, nā te mau motu nō Tuamotu, nō te tariraʻa ia i i te mau māʻa e tauihaʻa 10 rau nā Papeʻete mai. 10 matahiti teie nei tō te pahī Saint Ave Maris Stella 4, teretere noa raʻa nā te pae Tuamotu i te ʻāvaʻe hōʻē, e tārenahia e piti tere. Noa atu ē ʻaita e rāvaʻi maitaʻi, e rāveʻa rā teie nō te nati i te oraraʻa rotopū i te mau motu ātea. Faʻaea noa tātou i niʻa i te moana ananahi, tē pahī ra te dōrī piti e tae mai ai i te fenua nei, muri aʻe 20 tiʻahapa mahana fanoraʻa nā te moana, pahī teie faʻataʻahia nō te tāvini i te mau motu i te pae toʻoʻa o te rā nō Tuamotu mā, mai iā Raʻiroa nei, Tikehau, Fakarava, Manihi, e tae roa atu i ʻAhe, 71 mētera te roa ia nō teie pahī, e nehenehe ʻoia e faʻauta 1400 tane tauihaʻa, ʻua riro ia teie pahī ei ʻoaʻoaraʻa nō te huiraʻatira e ora ra i teie mau pae motu nō Tuamotu mā. Faʻaea noa tātou i niʻa i te miti nō te faʻahope i te veʻa, haere rā tātou i te haupoʻo, e tupu te tataʻuraʻa hōrue Tahiti poro mai te 8 tae atu i te 18 nō te ʻāvaʻe ʻātete. ʻUa ineine te mau mea atoʻa i te haupoʻo nō te fāriʻi i teie tataʻuraʻa, i te pae ānei nō te fāriʻiraʻa, te utaraʻa e rau atu, nō teie rā pō e hiʻo mai tātou i te mau faʻaineineraʻa hopeʻa a teie mau māʻona, tumu parau tei haʻapaʻohia mai e Roatu Ahu. Te mau mero o te tōmite WSL teie e faʻaineine nei i teie mau ʻāfata nō te ʻāfaʻi atu i niʻa i te paepae i tai. ʻUa tae aʻena te tahi pupu nō te faʻaineine maitaʻiraʻa i tā rātou mau mātini, piri i te 60 rātou nā te ara mai, ʻo tei fāriʻihia mai ʻa tau matahiti teie nei e Hereiti i roto i tāna mau fare. On les connaît. ʻA piti hepetoma teie nei mātou i te oraraʻa. ʻUa mātau roa mātou i te tahi e te tahi. On est sur place à s'occuper d'eux, hein. Teie iho ā te mau taʻata tei hoʻi mai nei. Nō reira, ʻua ʻite roa mātou tā rātou mau vahine, ʻaore rā, tā rātou mau tamariʻi. E ʻoaʻoa rahi tō mātou i te fārerei faʻahou ia rātou. De les retrouver. C'est 16 heures. À partir de 16 heures. I tōna pae tē horohoro noa nei ʻo Pascal, ʻia nā hau maitaʻi te mau ʻohipa atoʻa, mai te ʻāvaʻe fepuare tōna haʻamataraʻa i te faʻaineineraʻa i teie tataʻuraʻa e te WSL. ʻUa haʻapaʻo noa te mau feiā e rave nei te ʻohipa i ʻō nei, te mau feiā ʻo tē rave te ʻohipa i te pae tātahi, te mau feiā ʻo tē rave te ʻohipa i niʻa i te paepae, i roto i te miti. E te mau māʻona, nā rātou hoʻi e ʻimi te mau rāveʻa nō tā rātou nohoraʻa, nō tō rātou tāmāʻaraʻa. Vetahi o rātou, ʻo tei tae aʻena atoʻa mai nō te faʻaineine riʻi ia rātou hou te tataʻuraʻa ʻa haʻamata ai, ʻoaʻoa rahi i te hoʻiraʻa mai i taua vāhi faufaʻa mau nō rātou. C'est cool de voir toutes ces... Mea ʻoaʻoa i te ʻiteraʻa i te mau ʻutuāfare fāriʻi i te ahupoʻo nei, e vāhi taʻa ʻē mau teie, i te mea tē ʻite nei mātou i teie mana, tē rū nei au i te faʻaheʻeraʻa i teie mau ʻare, e hōroʻa i te maitaʻi. J'ai hâte de surfer ces grosses vagues et donner de mon mieux. Le mana, je dirais, hein, déjà la puissance de l'endroit, honnêtement, même si... Te mana, te pūai o teie vāhi, e ʻite iho ā ʻoe e vāhi taʻa ʻē mau teie i te ahupoʻo nei, e teie atoʻa ʻare. Vraiment, tu sens qu'il y a un truc. Nōʻu teie te ʻare nehenehe roa i te ao nei. Pour moi, c'est la meilleure vague du monde. E tupu te ʻōroʻa ʻiritiraʻa i teie mahana pae i te hora 4 i te tapera'a mahana, tē tīaʻihia ra te mau ʻare rarahi mātāmua mahana māʻa i te poʻipoʻi. Hope roa tā tātou veʻa nō teie pō nei, roto noa maʻa te miti i te veʻa reo farāni haʻapaʻohia mai a Tina Milcam, mai te peu i terā hora iho mā te tāmāʻaraʻa ʻoutou ʻia maitaʻi tā ʻoutou tāmāʻaraʻa, ʻia aroha ʻia rahi, pārahi. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.